recours contre la grippe, toux sèche. Tous les êtres humains sont exposés à des millions de virus et de bactéries qui peuvent renforcer les défenses de l'organisme. De la même manière, ils peuvent provoquer différents types de maladies, telles que les infections virales. Bien que nous ne puissions pas les voir à l'œil nu, ils semblent proliférer facilement au contact de notre corps et de diverses surfaces. Sans aucun doute, le problème se pose lorsque la production d'anticorps est insuffisante et que le système immunitaire présente un fort affaiblissement qui l'empêche de réagir. En conséquence, nous développons différents types de pathologies, notamment des problèmes respiratoires, gastro-intestinaux et urinaires. Bien que la plupart soient surmontés après plusieurs jours de repos et de traitement, certains peuvent conduire à des situations mettant la vie en danger. Pour cette raison, il est essentiel de leur accorder suffisamment d'attention et de rechercher toutes sortes d'alternatives pour y faire face en temps opportun. Ci-dessous, nous voulons partager 8 remèdes maison qui contrôlent vos symptômes et accélèrent votre récupération. Essayez-les. 1. L'ail contre les infections virales. Infections virales. Considéré comme l'un des antibiotiques et antiviraux les plus puissants de la nature, l'ail a la capacité de lutter contre divers types d'infections. Ces composés sulfureux inhibent la croissance des virus qui causent la grippe et le rhume et ont un effet positif sur le contrôle de la gastro-entérite. Il a une haute valeur nutritive. Comment l'utiliser? Le moyen le plus efficace de profiter de ses propriétés est de consommer 2 ou 3 dents écrasées et crues. Bien que l'ajouter aux soupes soit valide, le processus de cuisson détruit une partie importante de ses enzymes et nutriments. Lisez aussi, 8 bonnes raisons d'ajouter plus d'ail à votre alimentation. 2. Vinaigre de cidre de pomme. Le vinaigre de cidre de pomme soutient la fonction du système immunitaire et améliore sa réponse à l'attaque des virus, des bactéries et des champignons. Comment l'utiliser? Ajoutez une cuillère à soupe de vinaigre de cidre de pomme dans un verre d'eau tiède et consommez à jeun. En cas d'infection vaginale, diluez-le dans beaucoup d'eau et faites un lavage externe. 3. Oignon. Oignon. Les propriétés antibiotiques, expectorantes et émollientes de l'oignon en font un excellent remède contre la bronchite, la grippe et le rhume. Ces composés soufrés créent une barrière protectrice contre les virus et favorisent l'inflammation des voies respiratoires. Comment les utiliser? Coupez-le en tranches et ajoutez-le cru dans vos salades, sandwichs ou smoothies. En option, vous pouvez le mettre dans un bocal en verre, le couvrir de miel d'abeille et préparer un sirop fait maison. Dans ce dernier cas, il faut le laisser mariner pendant 2 ou 3 semaines. La dose ne doit pas dépasser 4 cuillères à soupe par jour. 4. Citron. Le citron est l'agrume par excellence pour contrôler le rhume, la grippe et d'autres conditions respiratoires. Sa teneur élevée en vitamine C soutient le système immunitaire et stimule la production d'anticorps pour protéger le corps contre les infections virales. Puisqu'il est également un diurétique naturel, il sert donc à lutter contre les infections urinaires. Sans aucun doute, grâce à l'augmentation de la production d'urine. Comment l'utiliser? Diluez le jus d'un citron frais dans un verre d'eau froide et consommez-le à jeun. N'oubliez pas d'utiliser sa coquille, qui est la partie qui concentre le plus de vitamine C, ajoutez-la à vos infusions, smoothies et salades. 5. Poivre de Cayenne. Poivre de Cayenne. Le poivre de Cayenne a des propriétés décongestionnantes et anti-inflammatoires qui aident à éliminer l'excès de mucus. Son composé actif, la capsaïcine, agit probablement comme un antibiotique naturel contre divers types d'infections virales. Comment l'utiliser? Ajoutez du poivre de Cayenne dans vos recettes ou préparez-le sous forme de thé. Visitez cet article, Comment augmenter le métabolisme avec le thé vert et le poivre de Cayenne. 6. Thé au gingembre et à la menthe. Le thé au gingembre et à la menthe poivrée soulage les infections virales du tube digestif. Ses propriétés anti-inflammatoires et analgésiques calment la douleur,
tandis que ces composés antibiotiques combattent l'infection à ses racines. Les deux favorisent la détoxification et sont utiles pour améliorer la réponse du corps aux attaques de bactéries. Comment les utiliser? Amenez la plante choisie à ébullition dans l'eau et consommez son thé 2 ou 3 fois par jour. En option, vous pouvez ajouter du citron pour améliorer ses propriétés. Gardez à l'esprit que les effets de ces remèdes sont légers et ne contribuent pas toujours à éliminer l'infection entière. Il convient de noter qu'ils sont utiles pour calmer les symptômes et éviter qu'ils ne s'aggravent. Cependant, ils ne remplacent pas un diagnostic et un traitement médical approprié.